Tha Mi ag Iarraidh Mo Phòit le Tony Ross. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas tu an glag. Turn the page when you hear the bell. Tha badan sgreamhail às a' bhana-phrionnsa bhig. Chan eil rian nach eil rudeigin as fheàrr ann. 'S i a' phòit as fheàrr, ars a' bhanrigh. Bha a' bhana-phrionnsa bhig a' smaoineachadh gun robh a' phòit na bu mhiosa buileach an toiseach. 'S i a' phòit as fheàrr, ars a' bhanrigh. Mar sin, dh'fheumadh a' bhana-phrionnsa bhig comhairle a ghabhail. Uaireannan bhiodh a' bhana-phrionnsa astar math bhon phòit nuair a bu mhotha a bha feum aice oirre. Bhiodh a' bhana-phrionnsa bhig a' toirt a' char às a' phòit uaireannan. 'S uaireannan eile, 's e a' phòit a bhiodh a' toirt a' char às a' bhana-phrionnsa. Cha b' fhada gun do thòisich a' phòit a' còrdadh ris a' bhana-phrionnsa bhig, is dh'fhàs i measail oirre. 'S e a' phòit as fheàrr, chanadh a' bhana-phrionnsa bhig cho pròiseil. Bhiodh a h-uile duine ag ràdh cho glic 's a bha a' bhana-phrionnsa bhig, 's gum biodh i na banrigh mhath nuair a dh'fhàsadh i mòr. Aon latha, bha a' bhana-phrionnsa bhig a' cluich shuas faisg air mullach a' chaisteil, nuair, "Tha mi ag iarraidh mo phòit," dh'èigh i. "Tha i ag iarraidh a phòit," dh'èigh an sgalag. "Tha i ag iarraidh a phòit," dh'èigh an rìgh. "Tha i ag iarraidh a phòit," dh'èigh an còcaire. "Tha i ag iarraidh a phòit," dh'èigh an gàirnealair. "Tha i ag iarraidh a phòit," dh'èigh an saighdear. "Tha fios agam càit a bheil e," dh'èigh an seòladair. Chaidh a' phòit a thoirt chun a' bhana-phrionnsa bhig. Ach bha iad rud beag ro fhadalach.